No nii, tere jälle. Sel aastal tegi selline suurepärane saade comebacki nagu Su nägu kõlab tuttavalt saade, kus siis parodeeriti nii välismaiseid kui ka tuntuid eestlasi. 8 osalejat oli igas saates. Kui see saade kunagi alustas, siis ma kohe seda ei vaadanud, aga hiljem hakkasin vaatama ja mulle hakkas väga see saade meeldima, et ma olen kõik hooajad ära vaadanud ning siis kui tuli uudis, et see saade teeb comebacki, oli mul eriti hea meel. Jagan pisut mõtteid ja ütlen ka oma pingerea tulemused, et ega keegi väga ei lugenud, et ma postitasin YouTube'i postituste alla igal nädal pärast saadet oma pingerea, kuidas mulle meeldis, ja siis ma nüüd olen need kokku arvutanud ja vaatab, mis tulemused on. Ma ei saanud seda saadet ka üks kordagi otse vaadata, et ma vaatasin alati järele, aga ikkagi oli vaatamist väärt, isegi kui võib-olla meedia tõttu sa ei teada juba, kes võitis. Hakkame lõpust peale, et Mihkel Raud jäi kahjuks viimaseks, sai 42 punkti minult kokkuvõttes kõikide saadete peale. Siis järgmine oli Amanda Ermine Künnapas, kes sai 56 punkti. Siis oli Reigo Tamm, kes sai 59 punkti. Siis oli Sissi, Niil ja Benita, kes sai 62 punkti kokku. Siis Birgit Sarrap sai 64 punkti. Ja Oskar Seeman sai 65 punkti. Ja esimesele kaela kohale jäid Katrin Pärn 70 punkti, Jüri Pootsman 70 punkti. Nojah, selles mõttes on see pingerida võrreldes teiste kogu saate omaga ikka täiesti erinev, sellepärast et mina panin ju ainult 8 saate peale niimoodi kokku, aga tegelikult ma ise tegelikult nende punktide andmine oli üpris keeruline, kuna mõnda artisti tead sa rohkem, mõnda vähem, aga kokkuvõttes nojah, see oli selline minu top 8, et kuidas need punktid jagunesid, aga päris saatest rääkida, siis mina jäin väga rahule sellega, et Reigo Tamm selle saate võitis, sellepärast et ma olin küll algusest peale kindel, et Jüri Pootsman võidab selle saate ära, kuna ta oli tegelikult Reigos selles mõttes nagu läbi saadete tegelikult nagu selles mõttes täpsem ja nagu parem parodeerija, et Reigo tegi vahepeal pulli ka, Reigo Tamm. Aga kui ma seda finaali etteastet nägin, siis Jüri sai küll Karl-Erik Taukarina väga hästi hakkama, kõik oli täitsa nagu Taukar. Ja eriti meeldis muidugi see ka, et ta sai pärast reklaamipausi sisse juhatada Taukarina saatejuhina. Aga kui Reigo Tamm tuli sinna lavale Marju Länikuna, siis no see etteaste oli ikka palju võimsam ja eriti veel see, et Länik ise tuli ka kohale, päris Marju Länik, et see oli ikkagi võimsam etteaste võrreldes selle Jüri Pootsmani Taukariga. Et selle tõttu on mul hea meel, et Reigo Tamm võitis. Jah, kui minu seda pingerida vaadati, siis Reigo Tamm jäi üpris tahapoolele, aga noh, asi oli selles ka, et vahepeal oli, kui ma hindasin, siis oli vahepeal raske nagu hinnata teda niimoodi tõsiselt, kuna ta tegi ka pulli üpris palju. Aga samas see oli ka tore, et nende punktide andmine oli tegelikult üpris keeruline, et ega ma ise ka päris rahule lõplikult ei jäänud, kui ma neid punkte panin, et võite minna YouTube'i kanalil postitusi vaadata. Aga kui rääkida igast osalejast, tuua mõned välja, hakkame altpoolt peale, et kui Mihkel Raua omadest tuua paar lahedat välja, mis ta tegi hästi, mis etteastud mulle meeldisid, oli kindlasti finaali etteaste, kui ta tegi Ivo Linnat ja sai ka Reet Linna lavale. Siis Hardi Volmeri etteaste oli lahe, aga sellega saab tuua ühe aspekti välja, mis mind saates pisut häiris, et Mihkel Raud valis täpselt sama laulu Massikommunikatsiooni, mida laulis ka Andero Ermel, kui ta Su nägu kõlab tuttavalt teise hooaja avasaates osales või esines. Et sai Hardi Volmeri, et kuna
ei saa midagi parata, Andero Ermel tegi selle nii hästi ära, et selle tõttu Mihkel Raud, noh, ta tegi küll hästi ja sai tõesti selle tämbri, laulutämbri sai kätte, aga hääl oli ikka, kui ta kõneles, oli ikka tema enda oma. Et aga kuna Andero Ermel tegi nii hästi, et siis oli Mihklit selles mõttes keerulisem hinnata nagu. Mihkli puhul lisaks Hardi Volmerile saab tuua välja ka selle Uno Kaupmehe asja, et ta tegi ka hästi, aga valis jälle sama laulu, mida ka Kristjan Kasearu laulis, kui ta Kaupmeest järele tegi, et ärge unustage valssi. Et nagu noh, minu arvates võiks mõne teise loo valida, mitte seda, mida oled juba korra teinud. Aga et see on ka üks aspekt, mis mind selles saates pisut see hooaeg häiris, et võeti täpselt sama laul, mida oli korra juba tehtud. Et oleks võinud võtta mõne teise laulu, võib-olla siis oleks paremini läinud. Ja Mihkel Raud võitis ka ju ühe saate selle Pilli Idolina ning mulle nii meeldis see, et kuidas see saate lõpp tuli, et ta andis tegelikult ju Jüri Pootsmanile punktid ja Jüri oleks võitnud ääre pealt, aga siis Reigo Tamm oli viimane ja siis ta nii toredasti seal ütles, et kuna televisioon on üks põnev koht, siis lihtsalt selle põnevuse pärast ma ikkagi annan oma 5 punkti Mihklile. Ma tahan näha, mis nüüd saama hakkab. Mis nüüd saab? Ja tänu sellele Mihkel võitis siis, kuna ta sai rohkem punkte. Kohtunikelt rohkem 12 punkti kui Jüri. Et jah, järgmisena võtame Amanda Hermine. Mul on nojah, minu top 10 jäi ta eelviimaseks, või top 8, aga tegelikult olen ma väga rahul, et ta tegelikult finaali sai, sellepärast et ta oli tegelikult väga hea. Lihtsalt mul oli vahepeal raske võib-olla hinnata või niimoodi. Mõned artistid olid ka siuksed, keda ma ei teadnud. Mulle väga meeldis see, kui ta tegi Vägilasi järgi ja laulis seda laulu Kullakutse, et kunagi põhikoolis sai seda kuulatud ja lauldud, aga ma ei teadnud siis, kes seda esindab ja siis nii palju huvi ka veel ei tundnud, et nüüd kui see saates tuli see ja ma kuulsin teda laulu, siis mul tuli see kohe tuttav ette, et see oli nii tore nagu nostalgia hetk või nagu nii tore oli teada saada, mis selle laulu nimi on. Et ja üpris ilus laul oli ka ja väga meeldis ka Amanda Beatrice'ina, selle noore lauljaga, kes Reporteri silmatüdruk on. Ma tahaks kunagi veel, ma olen Beatrice'i ainult ühe korra laivis laval näinud, et loodan, et ehk saab kunagi veel näha. Noh, noor artist ehk ikka leidub mõni hetk. Et minu arvates ta sai selle Beatrice'i ka väga hästi kätte ja noh, Beatrice'il ise ka meeldis see, kui seda erisaadet vaadata, mis näosaates oli enne finaali. Ja no muidugi ei saa Amanda puhul jätta rääkimata muidugi Lembit Ulfsakist, kes on mu esimest videot näinud, teab ilmselt, et Ulfsak on mu lemmiknäitleja. Ja ma olin juba kohe, kui ma nägin, et see tuli, hakkasin nagu mõtlema, et ei tea, kuidas see välja tuleb tal, et Ulfsak oli minu jaoks ikkagi nii hea, et teda on nagu võimatu järele teha. Et Ulfsak on ise nii hea, aga tegelikult ma jäin etteastega küll rahule, aga mina esimeseks ei oleks pannud, aga tegelikult ta sai selle isegi üpris hästi kätte. Ja et see oli, mulle tegelikult väga meeldis. Aga jah, kuna Ulfsak oli nii hea, siis minu pingereast esimeseks ei jäänud. Ja ma küll rääkisin Ulfsaki videos, esimeses videos, kui raamatut kommenteerisin ja meeldejäävatest rollidest rääkisin, siis seda nõunikku ma ei maininud, kuna ma olin nagu kuulnud, et selline tegelaskuju tal oli ja laul, aga ma ei olnud seda etendust näinud. Ma vaatasin mõned päevad tagasi selle otsisin üles selle lavastuse, vaatasin ära ja noh, nüüd on selge, miks Märt Avandi ütles seal saates, et see nõunik oli nii kuri, et traumatiseeris lapsi. Jah, see oli tõesti nii kuri tegelaskuju, et võib-olla
oligi parem, et ma noorena seda ei vaadanud, võib-olla äkki ma oleks suldssäkki vihkama hakanud, kui ma oleks vaadanud seda nooruses, kus ma ei saanud veel aru, et tegemist on teatriga. Et ja ma niisama mõtlen seda, et Avandi mainis ka seda, et kuidas küll Ulfsak sellest laulu ajal nii rütmist mööda hüppas ja tantsis, et ma niisama mõtlen, et Ulfsak oli nii hea näitleja, et ei tea, kas ta võis need sammud ise välja mõelda. Kuigi seal etenduses oli koreograaf ka kirja pandud. Et ja Amanda etteaste puhul mulle meeldis ka finaali etteaste see, et kuidas tema tegi kõvalt tantsu ja siis Peeter Oja pidi seal lihtsalt seisma niimoodi täiesti nagu tundetu inimene. Ja kuidas ta suutis seda teha, no jah, ta vana kala juba, et see võib-olla polnud talle üldse raske, kuigi samas mulle paistab, et ta on küll siuke, et vahel ikka kipub naerma või midagi. No, võtame siis Sissi Dave Bentoni tütar. Sissi võitis ka ühe saate selle Sinead O'Connorina. Ta sai sellega väga hästi hakkama, aga kuna mina seda artisti nii väga ei tea ja pärast seda hakkasin uurima, siis ma ei osanud kohe niimoodi teda sinna ka esimeseks panna, seepärast et minu arvates see võib-olla ei olnud talle midagi nii keerulist. Aga samas, no, jälle žüriile ja rahvale meeldis, nii et tore oli, et ta võitis. Muidugi hiljem Facebookis tulid kõvad kriitikad selle üle. Ma ei tea, mina ei saa sellest aru, miks peab oma pahameelt niimoodi niimoodi kohe kõigile ütlema. Noh, kui ei meeldi, milleks sa seda ütlema hakkad. Ma ei tea, kui ma ka võib-olla ei jäänud mõnega rahule, aga ma ei hakanud küll midagi halba kommenteerima. Et jah, mulle meeldis ka Sissi puhul see ansambel Little Big, keda ta tegi, kus nad tegid selliseid huvitavaid tantsuliigutusi, lauluga Skibidi. Et ma seda ansamblit varem ei teadnud, aga mulle meeldis, kuidas ta seda tegi ja kuidas see ära lahendatud oli niimoodi, et ta oli korraga nii naine kui ka mees. Ja võiks öelda, selle etteastega tehti ka ajalugu, et enne seda etteastet näitas kõige vähem sõnadega tehtud prooviklipp, mida üldse seal saates minu arvates olnud on, et kus need mingi Avandi see koreograaf ja Sissi tegid seda tantsu, tulid uksest sisse, tegid tantsu, läksid selle tantsuga minema ka nende liigutustega. Et jah, mulle meeldis ka see, et minu arvates ta sai väga hästi ka sellega hakkama, mis oli viimane saade enne, kui selgusid finalistid. See oli see mingi Eurovisiooni artist Adi Fröer lauluga Think About Things. Ma ei oska selle artisti nime öelda. Minu arvates nad seal ka ütlesid, et see on üpris keeruline. Et Sissi puhul muidugi ta tegi ka Villu Tammet, kes on mu lemmikpunkar, keda ma tean, aga selle puhul jälle ta võttis ka sama loo, mida Tere Perestroika laulu, mida laulis esimesel hooajal Henrik Norman, kui ta Villu Tammet järele tegi, et jälle nagu Norman tegi nii hästi ära, et siis oligi niimoodi, et Sissi seda võttis sama laulu, et siis noh, Sissil nii hästi see välja ei tulnud minu jaoks. Et ei noh, ta nägi muidugi üpris lahe välja, lahe hari ja kõik, aga kuna Norman tegi nii hästi ära, siis kahjuks noh, minu jaoks oli Norman parem, aga ei, Sissi oli ka tore. Aga ma arvan, et kui ta oleks võib-olla mõne teise laulu võtnud, ma ei tea, Nad ei tea mu nime või Külmale maale, siis oleks tal äkki huvitavam olnud see asi, et Tere Perestroika tegi Norman juba ära. Järgmisena Birgit Sarrap. Tema on juba teada-tuntud artist oma toreda olekuga ja lahe oli, et ta selles saates osales. Väidetavalt ta oli ju see, keda oli mitu aastat kutsutud, just 10 aastat juba, aga ei olnud tulnud. Ja mul on hea meel, et kui ta sai Celine Dioni, siis mul oli hea meel, et Celine Dioni just tema tegi või noh, et just naisosaline tegi, et Celine Dioniga on siin viimased aastad või viimased kuud olnud juttu, et tal on tervis üpris kehv,
selle tõttu oli nagu hea, et seda tegi naisosaleja, mitte meesosaleja, see oleks võib-olla pisut natuke labaseks läinud. aga Birgiti puhul oli lahe, et järgmisena sai ta selle laulja Hundi, kes ju, ja kus ta tegi nii, mulle meeldis see paroodia, kuigi Birgit ei saanud oma häält ära, ikka oli tema enda hääl, aga selles mõttes oli see etteaste lahe, et ega Birgitit nii tihti laval ei näe niimoodi, et tal on prillid ees ja käed nagu niimoodi paigal ja lihtsalt seisab ja laulab ja niimoodi. et see oli lahe, kuigi lahe, et ta seda videot kuidagi sedasi tegi, et siuke omamoodi humoorikas oli see. siis järgmisena sai ta Joost Kleini ja see oli tõesti väga lahe mingi, et ega ei oleks üldse arvanud, et see Birgit seal all on. mina seda Joost Kleini küll nii suur fänn ei ole seal Eurovisioonil, ma kuulasin ainult Eesti etteastet, teisi ma ei kuulanud, aga mulle isegi täitsa hakkas see laul meeldima, aga ja kuidas Birgit seda tegi, eriti siis, kui ta hakkas seal tantsima niimoodi keel väljas ja et see oli esimene kord, kui ta mingi sai ka rohkem punkte pisut mingi Birgiti puhul oli tore ka see, et ta tegi pinki ja sai oma tütre võtta esitlusse kaasa, et oli tore. ma ei tea, see etteaste mulle meeldis, kuigi ma ei tea, millegipärast rahvale üldse ei meeldinud, ma ei saa aru, milles asi küll oli. siis ta tegi veel Sandra Sillamaad ja mul oli võib-olla see, et mul jäi kohe jälle häälesse kinni, et ei saanud nagu minu arvates häälele täpselt nagu pihta ja siis mul läks nagu see kogu see etteaste läks mul natuke niimoodi, et mulle tundus, et mulle meeldis originaal rohkem, aga samas ei, lahe oli see küll see teda niimoodi rabelemas seal näha ja muidugi pani ikka täiega üle, et ta ei saanud isegi torupilli kätte ja siis ühe saate ta võitis ka, kui ta tegi Freddie Mercuryt ja selle puhul tuli ka suur kriitikalaviin, kuigi minule küll meeldis see etteaste, kuigi jälle Andor Hermel tegi ka Freddie Mercuryt lauluga Radio Gaga osad teise hooaja finaalis, aga nüüd on erinevus see, et mulle Birgit meeldis ka selle poolest, et ta võttis teise laulu, et ta ei võtnud seda sama. et selle tõttu oli tore. ja tore oli, et ühe saate võitis ka, teise ütles ka, et mingi seal, et ta lootis, et ühe saate võidab, et ta saaks ka selle raha kellelegi annetada ja siis Birgiti puhul meeldis ka see, väga tore oli see duett Koit Toomega, kui ta tegi Siiri Kända ja Koit tegi Ervin Lillepead. see laul oli nii ilus, et ma sain kohe selle oma playlisti panna, et ma nagu ilmselt olin seda võib-olla äkki kunagi kuulnud, aga ilmselt olin ära unustanud, et see saade on selles mõttes ka tore, et seal tehakse nii vanu kui ka noori artiste, keda sa tead, et siis saab väga palju uusi ilusaid laule teada, et see mulle meeldis väga ja Koit oli ka väga hea selle Ervin Lillepeana ja siis pärast oli veel hea see ka, et kumb suudab rohkem seda emotsiooni hoida, Koit suutis lõpuni, aga Birgit ei suutnud. ise ka naeris selle üle. Finaali ettest oli ka tore, kuigi ma seda artisti ei teadnud, aga et nad tegid selle, et ta tegi seal ka niimoodi üle, et sai ennast täiega, võiks öelda, vabaks lasta, niimoodi tantsida ja niimoodi panna. Võtame siis Oskar Seemani. Oskar Seeman võitis esimese saate Kadri Voorandina, mis oli väga hea. Ja kuigi mulle esimesest saatest tegelikult kõige rohkem meeldis Jüri Pootsman hoopiski, aga ma ei olnud selle vastu, et Oskar võitis, ta sai tõesti väga hästi hakkama. Ja tema sai rahva lemmiku tiitli ka finaalis, kuigi ta finalistide hulka ei saanud. Et aga samas võib-olla see ongi see, mida Maarja-Liis Ilus ka ütles, et kaevuta selle Kadri Voorandi nagu kohe alguses sai, et tal tuli kõige parem etteaste kohe nagu alguses ära ja siis järjest läks niimoodi natuke nagu ei tulnud enam nii selliseid etteasteid, millega ta oleks nagu kohe täiesti võidu sinna üles saanud, et kuigi
kuigi neid etteasteid oli ikka, mis mulle meeldisid, nagu näiteks, et ta sai oma isa teha Seppo Seemani ja seal Kuldse Trioga võttis endale appi need 2 näitlejast kamraadi, kellega ta koos Armastuse seriaalis mängis. Piinlik, mul ei tule nimed praegu meelde, pärast panen siia videole. Ja siis see võidu finaali etteaste mulle meeldis see Rootsi laulja, kuigi ma seda ei teadnud, seda Rootsi bändi varem. Ja Jüri Kriukov oli lahe, mida ta tegi. Jüri Kriukov, legendaarne näitleja. Ja Oskar sai selle isegi üpris hästi kätte nagu. Ja huvitav, ma ei mäleta seal saates, et kas ta rääkis ka midagi Kriukovist, et kas ta noorena fännas ka või. Mina olen küll Jüri Kriukovi fänn. Siis ta tegi ka Anneli Peebot, sai üpris hästi hakkama. Kuigi ta vist selle eest väga palju punkte ei saanud, aga ma ei tea, mulle meeldis. Võtame Katrin Pärna. Katrin Pärn ka üks Eesti lavastaja ja näitleja, kes osales. No tema sai ikka suurepäraselt hakkama, kui ta tegi Ita Everit. No see oli tõesti nii hea ja veel see ka, et ta tegi enne veel teksti ka mingi, rääkis niisama, et seal oligi see asi, et mõtles, et võib-olla äkki Tämber kaob nüüd ära laulmise ajal, aga ei, kuni lõpuni ja pani veel pärast kohtunikele ka ja kohtunike vahepeal selliseid tekste ja et see oli ikka tõesti nii Ita Ever, nagu olla sai. Ja siis see Demis Russas oli lahe. Ma mõtlesin korra, et äkki kuna Uku Suvist tegi ka Demis Russast 3. hooajal, siis ma mõtlesin, lootsin, et ta ei võta sama laulu ja õnneks ei võtnud ka. Siis tema ühe etteoste puhul saab ka tuua jälle näite selle eest, mille pärast see saade tore on, et sa võid ju teada laulu, aga sa ei tea esitajat, nagu näiteks see, keda ta tegi, Tanita Tikaram, Twist in my sobriety. Et seda laulu ma olin nagu varem kuulnud, aga ma ei teadnud, kes see artist on. Nüüd tänu Katrinile sain teada, kuna ta tegi seda järele ja üpris hästi. Kahjuks, et Katrin Pärn ei võitnud ühtegi saadet, et võib-olla selle Ita Everina ta oleks võinud tegelikult võita, aga nojah, Sissi võitis selle Sinead O'Connoriga. Ja see oli ka tore, mis ta koos Jüri Pootsmaniga tegi. See Armi ja Danny, see Soome laul I wanna love you tender. Jälle laul, mida varem olin kuulnud, aga ei teadnud. Tema poolt tuli ka see Alanis Morissette, keda tegi Saara peos. Noh, siis kui ta osales, siis oli veel Saara Kadak. Tegi ka, aga jälle tore see, et Katrin valis teise laulu, et kui Saara võttis Uninvited, siis Katrin võttis You Oughta Know. Ma ei ole inglise keeles nii hea. Jah, et kokkuvõttes oli tegelikult iga osaleja väga lahe. Aga no nüüd jõuame 2 finalistini. Jüri Pootsman. Kohe esimesena see Tiny Tim oli väga lahe. Ma ei teadnud sellist artisti enne ja mul hakkas nii meeldima see laul. Ja see, kuidas ta tegi seda, et ta sai nii Tämbri kohe niimoodi kätte, et ega ta vist jäi teisele kohale seal saates. Vist, et ta oli tõesti nii hea selle, need lahedad hambad, mis talle pandi seal ja siis teises saates tegi Evelin Saameli, mida ma olen ka siin juba eelmises videos maininud ja juba palju, et sai Tämbri täiesti kätte ja muusikavideot tegi järele, mida ma ei teadnud, et on muusikavideo ka sellel laulul olemas. Siis järgmise saate ta võitis, kui ta tegi Kalju Terasmäed. Lauluga Vihmapiisk langeb. Ja see, mul on kahju pisut, et ma lootsin, et selle erisaates kuuleb ka, mida Marianne Leibur sellest arvas, et selle kohta tuli küll artikkel, aga selle eest peab maksma, et mind oleks huvitanud nagu. Ma lootsin, et Marianne Leibur räägib seal saates sellest, aga kahjuks ei olnud. Aga no nii palju, kui ma lugeda sain, siis ta ei vist väga rahule ja see oli tõesti lahe.
ja hästi tehtud paroodia, et võitu väärt. Ja mulle üldse on pärast neid Kiidjärve muusikal on mind sellised vanemad artistid huvitama hakanud, sellised laulud, et mulle see Vihmapiisk langev laul väga hakkas meeldima. See on nagu, ongi selles mõttes hea, et nagu tänapäeva noored ei tea nendest vanadest artistidest midagi, et siis ongi, et neid uusi tuleb muudkui peale, et neid võib ju vaadata, aga vanu ei tohiks unustada. See Kalju Terasmaa oli tõesti nii hea. Ja siis järgmises saates tegi ta Mihkel Rauda ja võttis laulu Annabel, nojah, see on kõige populaarsem Mihkel Raua laul, et muidu jah, esimesel hooajal tegi Tanja Mihhailova seda sama laulu ja tegi Mihklit järjele, kuigi temal vist nii hästi ei läinud, et Jüri sai nüüd rohkem punkte. Et aga see oli jah nii lahe ja naljakas eriti veel see, et Mihkel oli enne diivanil ja vaatas seda kõike. Aga et jah, see etteaste selle Mihkel Rauval oli väga lahe, et ta vahepeal ta pani ikka täiega üle ka pisut ja tore oli ka see, et ta ei palunud Mihklilt mingit nõu, et tegi ise, mõtles kõik välja. Just tore oli ka see, et ta sai Apat teha. Apat on selles saates ühe korra tehtud, Saara Pius tegi kuldse hooaja finaalis ja võitis, aga Jüri ei võitnud, aga samas oli tore, et ta sai omale head kamraadid kaasa võtta nagu Elerin Tiit ja Rahel Ollissaar ja üks oli veel, aga mul ei tule ta nimi meelde, kes tal seal kaasas oli. Et oli tõesti nagu täiesti apa nagu kõlas ja kõik oli õige ja tantsis ka nii palju ja ainuke, kelle puhul Jüri mult väga punkte ei saanud, oli see Florian Vaal, kuna mulle nagu tundus, et see oli talle üpris lihtne, et ämber oli üpris sarnane ja ta nägi ka üpris sarnane nagu nii juba välja, et selle tõttu see etteaste mulle nagu mingit suurt nagu vaimustust ei tekitanud, aga ei ta kindlasti sai hakkama, aga ja muidugi siis see eelviimane etteaste enne finaali, see Carol Channing, selle puhul oli nii jabur see, et kui ma vaatasin seda, siis enne seda näitas küll klippi, ma ei teadnud seda artisti üldse, et ma mõtlesin, et mingi noor naine, et seal klipis oli ka rohkem nagu tantsijate laul sellest muusikalist või kus see laul tuli, aga siis kui Pootsman hakkas laulma, siis ma mõtlesin, miks ta sellist häält teeb ja ma hakkasin ka seda etteastet guugeldama, et kui vana see naine oli selle etteastel, et tegelikult oli üpris vana naine ikka. Et aga see tuli nii suur üllatus, et ma mõtlesin, et mingi noort naist teeb, aga tegelikult oli üpris vana, et see ajalt nii. Nojah, see klipp, mida enne näidati, ei andnud üldse nagu välja seda, et ta nii vana see naine oli. Ja siis nojah, see finaali etteastet ma juba pisut kommenteerisin, et Taukarit tegi. Aga samas oli tore, Karl-Erik Taukarit, kes ka saatejuht oli, ei ole selles saates kordagi tehtud. Tegelikult ühe korra on, aga see ei olnud saates, see oli siis, kui Henrik Norman Edekabelis tegi näosaadet, siis ta tegi Taukarit järele. Aga Jüri Pootsman sai ka väga hästi hakkama ja ma olin pisut alguses, pärast olin pisut pettunud, et kui näidati seda Taukari seda videot enne, siis oli laul Ookean, mis mulle väga meeldib, aga seda laulu ta ei esitanudki. Ja seda ma juba mainisin, et see oli ka tore, et see Taukar mingi ütles, et kui sa juba selle rolli võtsid, peab kui mõned muud rollid üle võtma, andis saatejuhtimisel talle korraks üle, ise läks istus diivanile ja pugisid seda naerda, kui Pootsman tegi teda. Aga nüüd jõuame võitjani siis Reigo Tamm esimeses saates kohe mingi, võiks öelda, nüüd tehti ka ajalugu selle poolest, et selles saates pole kordagi olnud niimoodi, et esimene osaleja, kes saate nagu avab, võidab ka kogu saate ära. Et Reigo Tamm ju selle saate comebacki hooaja üldse avas selle käärijana. Mulle meeldis see etteaste, kuigi see laul ma olen seda laulu vist varem korra kuulnud, aga see minus mingit suurt emotsiooni ei tekitanud. Kindlasti hea laul, kuna Eurovisioonil sai üpris kõva koha, aga mul mingit suurt emotsiooni ei tekitanud see. Aga muidugi Reigo puhul ei saa midagi ütlemata midagi teha, et tal on pisut seda kaalu üpris palju, et mingi tuligi siuke, võiks öelda kääri on üpris kõht mees ja siis ta tegi seda üpris tema pidi oma suure kostüüm oli ka palju suurem pidi olema ja kõik, aga ikkagi lahe oli.
oli see ka, et ta peale seda etteastet hakkas reklaami tegema, et tulge Karmenit vaatama Estoniasse. Ja siis aga teine saade huvitas mind rohkem, sellepärast et ta sai sellise näitleja nagu Ants Eskola, keda ma tean ainult Ülelinna Vinskist, kui ta mängis linnapead. Ma ei teadnud, et ta Ants Eskola ka laulis. Ja mul hakkas kohe meeldima, kui see laul, kui juba siis, kui ma kuulsin mingi lihtsalt klippi. Ja kuna videot ei olnud, siis oli ka lahe see etendus, mille nad lavastasid sedasi toredasti. Sellise baari või lauljaks kehastus ja laulis seda Paula, sul on poisipea. No ja mina ei oska. Et mulle meeldis see on ühtlasi, see saade oli tegelikult selles mõttes täiesti nagu võimas saade, et nii palju Eesti näitlejaid tehti ühes hooajal. Varem pole küll ühelgi hooajal nii palju Eesti näitlejaid tehtud seal saates, et Lembit Tuursak, Gita Aiver, Seppo Seeman, Ants Eskola, Jüri Kriukov ja nii edasi. Et see oli ikka võimas hooaja comeback. Siis järgmises saates sai ta ühe selle Paradiisio, kus ta sai täiega rahmeldada ja see oli nii jaburalt naljakas, et aga kuna ta tegi pulli, siis selle tõttu ja teised võib-olla olid pisut tõsisemad etteasted, siis selle tõttu ma ei osanud nagu niimoodi kohe hinnata ja läkski sinna lõppu. Tegelikult oleks võinud rohkem anda tagantjärele meeldes. Aga see oli nii jabur ja ma ei tea, ta hakkas vist ise ka seal naerma vahepeal selle etteaste ajal ja ühte tore oli ka see, et siis kui ta see Krimmi-ruumi klipis, et ta ütles mingi, et ta oli juba selleks tehtud, siis kuulge mingi probleem on, mul see Face ID ei tööta või see telefoni lahti. Jah, et see oli nii jabur ja lahe. Reigo Tamm üldse on siuke lahe, et ta nagu laulab niimoodi tõsiselt ja aga samas teeb ka pulli, et ma mäletan, et kui ma teda nägin esimest korda teda ühes muusikalis Pilvede värvid, kus ta mängis siukest hästi vist, ma ei tea, kas oli ta kommunist või hästi siukest tõsinest meest. Ja seal muuseas mängis ka Gita Aiver. Aga siis, kui ma käisin esimest korda vabatahtlikuna ühes kultuurikeskuses Riidhoius tööl, siis valisin just koha mingi Unustamatu Mr. X etenduse, kus Reigo Tamm koos Anna-Liina Võsa, Lauri Liivi, Katrin Karismaa ja Johan Randverega esitasid Georg Otsa laule, siis ma ei oleks arvanud, et Reigo selline pullimees on ja nii tore nagu on. Ta oli ikka nii lahe, seal sai kõvasti nalja temaga. Et see, no ma ei hakka nüüd nii palju sellest rääkima, aga see oli igal juhul, seal mul tekkis austus tema vastu, see nii meeldis ta. Et oli nii tore inimene. Järgmises saates sai ta teha oma kolleegi Nelelis Vaiksot ja seal oli lahe ka see, et päris Jassi Zaharov tuli mängu ja appi talle. Ja ma mingi mõtlesin, et see tuleb ka nii jabur ja naljakas, et väga midagi tõsist ei tule, aga tegelikult ta sai seal tämbri nii hästi pihta, et täitsa ma jäin isegi lummatult seda vaatama, et see oli tõesti hea ja see lõpp oli ka hea, et mingi kui see Jassi Zaharov teda hammustas, siis Reigo pani ai. Seda laulu on tegelikult varem ka seal saates tehtud ja sama võiks öelda, ainult erinevuses oli see, et Laura Põldvere tegi Jassi Zaharovit ja Nelelis Vaiksa tuli ise kehastas ise ennast noorena. Et aga jah, mõlemad etteasted olid väga lahedad. Ja muidugi, nüüd me jõuame ikka põhietteaste juurde, mille üle Reigo ka ise nii lummatud oli ja sellest, et Tõnis Mägi teda nii kiitis. See oli Riho Sibul. Ma olin sellisest nimi nagu Riho Sibul oli tuttav, aga ega ma väga teda ei teadnud pärast seda, kui ta meie seast lahkus, hakkasin uurima ja tegelikult ma võib-olla alguses olin natuke pettunud, et ma lootsin, et ta võtab äkki laulu Liivimaa pastoraal, kui Reigo teeb, aga see laul Kassitapp hakkas mulle ka meeldima. Ja ta oli tõesti nii Riho Sibul oli, et oli seda võitu väärt, nii tõsine ja siuke, ta ei teinud üldse pulli ega midagi ja see tämber oli täiesti õige ja nagu Tõnis Mägi ka ütles, et ta sai nagu selle Riho ängi või mingi kurbuse seal kõik kätte ja
see oli ka, et erisaates ma oleks lootnud, et äkki Tõnis Mägi ka kommenteerib seda, aga kahjuks ei olnud niimoodi. Kahjuks teda ka seal saates ei olnud. Et jälle oleks pidanud Õhtulehe eest maksma, et lugeda. Aga see oli tõesti võimas etteaste ja see on kindlasti üks tema parimaid, mis Reigo seal saates tegi. Ja talle, ma usun, et talle ise ka meeldis. Ma olin üldse üllatunud, et ta Riho Sibulat tundis. Ma kuidagi arvasin, et üks on nagu siuke rocki inimene, teine on ooperilaulja, et ei ole väga mingit ühist asja, aga näe oli. Ta seal enne saates rääkis ka enne etteastet, et olid vist ühes toas kunagi olnud ja Riho Sibula pool vist võiks öelda seda, et ta oli siuke mees, kes väga intervjuus ei andnud, et ta oli siuke tagasihoidlik inimene, et selle tõttu võib-olla ka väga teda ei tea nagu. Et ma olen nagu kuulnud seda pärast tema lahkumist oli minu arvates mingi jutt, et üks ajakirjanik avaldas ühe intervjuu ja siis ütles, et ta oli varem intervjuu valmis teinud, aga siis oli Riho öelnud, et ta vist ei soovi, et see avaldatakse, et teeme millalgi uuesti ja et siuke tagasihoidlik mees oli. Aga ometi väga võimas mees. Järgmises saates sai ta meie Eurovisiooni klippide ja 5 ja Puulopp laulu ja aga selle loo puhul oli mul pisut natuke, nojah, ma olin pisut pettunud, aga see näitas seda, et ma ei ole Estonias käinud ega midagi, et kõik peale Reigo ma ei teadnud mitte ühtegi neist inimestest, kelle ta sinna kaasa kutsus, need nimed ei olnud mulle üldse tuttavad, et jah. Aga ei muidu mulle etteaste meeldis, aga samas see originaal oli nii hea, et lihtsalt ma ei nojah, selle tõttu võib-olla ka Reigot nii väga ei suutnud hinnata, kuna originaal oli juba nii hea ja mulle meeldis. Aga samas see oli talle ka jälle pisut võhmale võtav see Weissoni tants ja Vormsilt pärit see võitlustants, mille nad sinna Eurovisioonile tõid. Ilmuse kohta ma ei oska midagi eriti öelda, kuna ma ei tea seda Georgi Tanni, aga samas mulle meeldis, et ta sai jälle kõvasti pullida ja ta vist ise ütles ka, et ta läksid seal sõnad meelest ära, kuna ta nägi, et rahvale isegi meeldib see mingi jabur kostüüm, mis tal seljas on ja seda hakati pärast Benny Hilliga võrdlema minu arvates kuskil kommentaarides ja aga jah, ma ei oska selle kohta midagi öelda, see oli ka siuke jabur ja naljakas etteaste. Ja nüüd siis eelviimane saade Montserrat Cavell, seda on tegelikult korra tehtud ka ja tegi Hele Kõrve, kui ta seal osales, tegi ka sama laulu ja Reigo võttis ka sama laulu, kuigi ma ei tea, kui palju sellel artistil üldse laul oli, et kas oli üldse, nojah, see oli kõige kuulsam, sellepärast ta selle võttiski ilmselt. Aga jah, see oli ka võimas etteaste, et see tundub küll võib-olla talle kui ooperilauljale lihtne, aga samas naise häält teha ja sedasi laulda, ma ei usu, et see keeruline, et see nii kerge on. Mis mina räägin, ma ei oska üldse ooperit laulda ega midagi, ma ei oska üldse laulda. Aga see oli jah võimas etteaste ja tore oli ka see finaal seal Krimmi ruumis, kui talle oli juba see parukas päev pandud ja Krimm tehtud ütles, et ma olen oma elu lava jaganud mitmete primadonnadega, nüüd saan ise olla. Et see on ka tore, sest Krimmeeria ka naeris ja muidugi nüüd jõuame siis selle võidu etteasteni. Mulle meeldis, et ta valis selle laulu Terassüdamega mees, see on mu lemmiklaul Läniku repertuaarist. Kari Kakar on ka tore, aga see on siuke võimas laul, siuke punk ja rock. Et jah, see oli ikka võimas etteaste ja see muidugi jah, ma olen seda videot vaadanud, et Reigo pani ikka täiega üle ka pisut, nagu Länik seal videos küll nii palju ei liikunud, aga samas see oli ikkagi väga võimas etteaste ja et seal neid teisi inimesi ka tuli, kes kõik olid Länikuks tehtud ja lõpuks Länik ikka ise ka tuli ja no see oli ikka võimas, et ei imesta, et Reigo selle saate võitis ja kokkuvõttes oli saade nii tore, see comeback oli nii tore ja ma loodan, et seda saadet tuleb veel ja nii et saab veel nautida, ma loodan, et neid etteasteid veel ära ei kustutata ja ehk pannakse mõni vanematest esitustest ka veel üles äkki, ma nii loodan, et pandakse, ma tahaks vaadata. Igal juhul oli tore saade ja see comeback oli lahe ja ma jään ootama, et seda saadet oleks veel, et saaks võib-olla jälle neid
top 8 teha ja hinnata ja muidugi eks see hindamine on selles mõttes keeruline, et võite minna ja vaadata, panete mu kanalile, otsite postitused üles, siis näete iga saate kohta, milline see top 8 oli, kuigi nüüd tagantjärele võiks olen ise ka vaadanud, et oleks võinud teistmoodi teha, aga noh, eks see ongi niimoodi, et algul on üks emotsioon, hiljem on teine. Igal juhul oli see võimas comeback ja võimas saade ja ma loodan, et seda tuleb veel, ma usun, et rahvas ka tahab. Aga olge terved ja näeme jälle järgmises videos äkki juba Eesti laulude kommenteerimine. Olge terved!